Ya wayir ya Ziyara Qoçanî ma Şıxköye derime. Şıxköye namê nikayên Konarlı. Erzingan ra 106 kilometre dûrî ya. Îska Çirtane Girlevik esto, Girlevik esto. Na cor pê na tepî de awe vejîna, di hîrê cayî de vejîna, hal de vejîna awe. Ma va ke şîme îtka bancîme, îtka zaf cawo rind o. Şıxköye 50 xane o, 38 mezre o estê Şıxköye. Şıxköye verê koyê Qoşan de ra heto jû, hetê Femê Qirdimî, yanî Çermê Yedisu, na heto serênî kî, hetê mino raştî kî, hetê Çatî yo. Ma va ke îtka bancîme, îtka kulturê ma o, aqilê ma o, îtîqatê ma o, zanê ma o, îtka o anceme. Çirtan ancenîme. Ez to rê na zerrîya xo ya kerî, bê to rê tezonê xo vajerî. Xeylê waxt têna nalê na zerrîyam ustina çemî rejîyê bê to, derdarê tu yo ez to rê minet. Xeylê waxt têna nalê na zerrîyam ustina çemî rejîyê bê to, derdarê tu yo ez to rê minet o. Meymana Xizir ya têos para, hewnem de fetelîna. Gula ti boa gula usarî ya, zerrem de terexîna. Meymana Xizir ya têos para, hewnem de fetelîna. Ma xêr. Xêr bi selamet. Namê tu xêr? Namê mi Atilla o. Atilla bira, îtka ti malê sima esto? Heya. Bizî estê? Biz estê. Mêsê tu estê? Biz estê, naxir estê, petegê ma estê, mês estê. Ma îtka pers ke va ke hengimê tu zaf rindek o, miletê mi va. Valla, doğru vanê, raşt. Yanî rindekena hengim çitur? Yanî sekir cî nêdana, jû kî îtka ortê ko qayt kerdîş de vara esta. Na o kota yena na? Hînî kî hemen lê petekû ra vejîna, îtka çime esto, çime ra vejîna. Ne var ne? Cor ra vejîna, îtka ra vejîna. Namê na ewkê ma Qerebaso yo. Awe ke ewk ra yanî, îtka koyê ma esto, Kemerê Sipê. Yanî cor de jû ewk esto, hat esto îşte. 14 tenî hînî estî. En cîrênîk no îtka o. Na awe hem îşte nîya sona çay ro, hem kî sona arazî, hem kî sona dewe, sona çêyî. Ka şelale, Çirtan esto, namê Çirtan çik o şelale? Namê şelale ma kî ewk o, Zazaca de, zanê ma de, ma vame ewk, Girlewik. Hı hı. Bu yanlış oldu galiba ya. Ya, Girlewik. Doğru ya. Ya, ya. Dur, burayı değiştirek ya. Girlewik bana ya, doğru. Ma va, zanê ma de Girnawuk o. Ma vame Girnawuk. He. Tirkî yo, Girlewik yo. He, Girnawuk, Girnawuk. Doğru vana, doğru vana. Cayê sima zaf rind o, Şixkoye. Çand mezra estê, mezra zaf. Valla mezra nika tam ewk nêkon ama 30 mezra esta. Ya. 30 mezra esta îşte. 50 şey estê. Yanî dewe yavaş yavaş ewk bena. Giran giran. Zimistan zaf nêmanenê, amnan benê zêde. Îtka genelde vindenê, zimistanêk vindenê. Îşte millet ewk keno, îşte hayvancılıkla îşte uğraşmış beno, mal naxir esto. Ronê îtkay, toraqê îtkay, hengemê îtkay zaf meqbul o. Yê îtkay, yê Qirdimî, yê Feme, yê na Şixkoyî. Aynen. Çünkü yem çin o, yanî millet ewk nêkeno. Pêro doğal îşte, mal naxir çayır de çereno. Millet kî îşte qatixê xo dano ayrı. Eke artmış bî, î kî rosenê. Yanî zaf ewk nêbeno ama îşte qulî komşu rê, dost rê, eş dost rê rusnenê yanî. Zaf çin o. În vajî. Peki, wes û war be, Heq razî bo, cayê to zaf rindek o. Ora ver sima îtka kerg kerdîne huyê, înam ke? Kergî kerd huyê. Yanî ewk kerdîme, vat îşte doğal yumurta olsun, ewk bibo. Ya. Ama ewk, îtka zaf ewk nêbî îşte, suke ra dûr yo, îşte pazarlama sıkıntısı bî. În ewk nêkerd. Îtka Erzingan ra 150 kilometre zêde dûr yo. E, xêlê ro. Yanî 150 kilometre xêr o. Jû kî raa ma tene ewk a. Îşte asfalt nîyo. Ray bozuk îşte. ulaşım tenê zor o yanî. Ewk esto, hînî vajîme. Peki, wes war be, Heq razî bo. Sima Çitur a, rind a? Wes, halê sima çitur o? Valla halê ma işte, ne uğraşmış be. Şêx Koyî Erzingan ra 155 kilometre. Milet orası Girnawgo. Ya, yani burası, yani 140 îta. Tika namê na mazra? Karabasan. Karabasan. Na mazra Şêx Koyî bimare, tenê. Mazra Şêx Koyî. Tek tek ya. Cêr bimare, cor bimare. Atı zaten. Pençerge. Kozme. Efendim, Gomomî. Nak yani tê însan esto. Dere Wenco. Görünü baş. Hani verni nak millet estîni baş, nak ibin baş. Efendim, Karabası, naver, bover, baxçe binin, baxçe serên, Cemalo binin serên, Şuka binin serên, efendim, Gole, Girnaw, Gome, Gomo serên, efendim, Heyrano, Gome Qemir. İşte şu anda nîne millet esto nîne de. Ya, na ki çinî, na ki bî tal kotî. Gomo serên başte. Raşte, Girnaw, Gole, Cemalo serên, Gudare, efendim, Nehet Heyran de, dîrê, Dum Talo, Dumo serên binin, Çir Talo, toprağa Paskamanî Tala, Heyran toprağa jü Tala, Purnu Talo, efendim, Buk Talo, yani tê însan çin, Dalı Tala. İşte ne, 32, 32, 33 mezrî estê. Dormê dewa sima de kamcî dewî estê? Dormê dewa ma güneyinde Yedisu. Çermil, Yedisu. Ya, Yedisu. Bingol ya. Ya. Doğuda Pardiya, batıda Kırdımo, kuzeyde Mazraloluk, Akbasır. Evet. Çünkü Yexkî ma ra Yex. Çi? Yexkî. Yexkî. Ya, vano, ka çi ramitêne wexto verên? Geçmiş. Wexto verên her kes şêga ramitêne. Ay bancen kenî, ta hîrê tenî arî bî. Aremak bî. Arî sima hîrê arî bî? Ya, ta hîrê tenî arî bî, yani hîrê arî, yani siro ke zeşt arî, mesela Ağustos başlamış kere hato verê Gaxan gurînî full. Millet zaf bî. Tera çîyê vazî, îtka Çaroki zêde bî, îtka Çaroki de kî tornê Usif Axayî înam kerd. He, sarê na do. He. Tornê Usif Axayî. He, ez Bile morê de Usif Axa çayîr o vanê. Usif Axa Çarokan. He, iyi uca çayîr. He. Usif Axayî. Ma uca arazîyê ma bî, yalnız uca artık do nasıl olmuşsa, yani xebera mi çin a. Ama kalikê sima, kaliko pîl Usif Axa bî. He, ma uca ra amîme. Şênaxu ra amîme. Koka ma û çê na ewke jû ya. Yona kam yaşîr na dewe de? Çaroki zêde. Klawşo estê. Klawşo. Karsananê. Klawşo estê, efendim, Abdulî bî. Abdulî bî, Masku bî, Kuresu bî. Î pêro şîyê, ju Klawsu mend, Derwoncî de. Pîrka mi na dewe ra. Masku ya, çê Esenî Mîrzalî, ha. Evet. Wexto verên de çê Esen, Esen Bey Altun a. Ya xizmetkar berdî. Zînî hatırlamış ne kun yani. Bîle sima zanê, herkes zanê. İyi estê. Mal, biz estê, naxir çin o ya. Biz naxirê ma kî esto, bizê ma kî estê, mêsirê mi kî bî. Yalnız şanê ma çin o, ma guret mal rot. Ka ci biz mend, bizî roseme. Ta naxirê ma esto. Pêta. Wes war be, Heq razî. Sağ olasın. Tu wes be. Bize sima teşekkür ko. Heq kebir qomê ma mero. Kısmani yani millet anzeni tanıtmış keni. izleyenlere, kam ke ma sêr keno, herkese selamê xo kon. Xêr be selamet. Çitur a? Sağ olasın. Çê kam vanê sima ra? Çê Silêman Bey vanê. Çê Silêman Bey, sima Çarekanê. Evet. Tornê Usiv Axayî. Evet. Kalikê sima Usiv Axa. Evet, evet, doğru. Vano, sona kotî nika? Son çê xo. Çê, cêra yena? Cêr çê birayê xo ra yo. Ya. Vano, dewa sima zaf rindek a. O zaf a. Na çirtan ra se vanê? Şelale. Şelale vanê. Name çik o? Girnawo. Şelale Girnawo. E. Tika Erzingan ra zaf dûr ya. Vanê tika Erzingan ra zaf dûr ya. Son 50 kilometre. Bura ilçe merkezine 50 kilometre. Ya, 50 kilometre Tercan a. Ora göre hesap. Vano, waxto verên de çi ramitêne, se kerdêne îtka sima? Vallahi waxto verên de îta yanî ekin mekin nêbîyêne. Çike ser o vara varina. Îta berzo ko. Çayir. Van pîlê sima kam bî verên de, ileri gelen, qese kam de qedîno, na dewe de, na Şikoyê de, verên de, waxto verên de. Qese pîyê ma îta bî. Kalikê ma îta bî. He, namê dinu vaze. Yani Ali Heyder Efendi bî. Ali Heyder Efendi. Îta uzun süre muhtarîn kerde. Ya, von qesey de qedînî, ne? Ne? Von qesey de qedînî. Çünkü dene pêro işen ana werdin. Ya, pîlê na. Ya, tabii öyleydi, o şekilde. Ya. Nika herkes bîyo pîlê xo. Dewran, dewran zaman. Dewran. Usta o kam bî? Kam nalbançî yo bî, qilayçî yo bî, zurnîçî yo bî? Kam bî, ma rê qesey bikena, yani. Kardeşim, ez çi zanim kamcî to rê vajî. Ya kamcî vajî to rê? Usta yo kam bî? Marangoz o, usta yo kam bî? Ne, ne, îta usta mustayî pek kesî nêbî. Ya. Îta verên de dewicik mendêne. Tabii ki. Tabii. Yani duvar muvar işi yeni viraştêne. Başka ki ta herhangi öyle bir faaliyet çinê bî. Vano. Teber ardêne. Teber ardêne yok ya. Çîyêk dêne viraştêne teber ardêne. Davul zurna çîyo bî, na diyor ya. Ne, îta çinê bî. Başka ca ardêne. He. Sünetçi? Sünetçik çinê bî. Sünetçi çinê bî. Kam kilam vatêne, kemane cintêne veya tambur cintêne? Waxto verên de îta. Kardeşim, îta kamcî kilam vatê ki? Waxto verên de to. Vallahi yok, onları bilmiyorum. Ma xêr. Selamet. Çitur a, rind a? Rind a, weş ya. Cevap ma vindetme, aynı cenet. Ya, îta. Verê Zîyara Qosan ya. Şêx köyü ya. Dewa Şêx köyü. Dewa Şêx. Ta şelale esta, awa xo zaf zelal a. Rindek a, temiz, pak a. Ma amayme îta, zaf rindek o. Zaf, zaf. Va kow de, gilê kow de va zaf a xona. Cêrik, çayır çimeno, bîyê merg. Herkes amo îta piknik keno, fetelîno. Yani ta caw ra ho rind nîya. Îta baximsiz o, cayê wayir o. Alevî yanî kes wayir nêvecîno. Ra nêkenê ra, rind nêkenê, köprü nêcanê, qum nêsanenê. Sonê îşte. Îta de şavaqî mal zaf o îta. Sürü zaf. He, îta ses hawt sürü şavaqî estê. Ew ke îtay wenê, xelesnenê, tawa nêmeno, îşte benê, erozyon zaf beno, benê çiplax. Îta kotî yo, uska nêkeno valî. Ha, ona cor di ca de vejîna, ora cor o nêvejîna, pêna çirtan. Ju ca de vecîna. Hênî yo, dema aw top bena, ju ca de vecîna. Aw zaf a, sima vînenê. Cemed a, hên serdin a. Serdin a, ma kutme ci, ningê mi mişelî bî. Gerçekten dûrî yo, Erzingan ra 106 kilometre. Ya, he. Zaf te. Erzingan ra 55 kilometre. He, he. Hênî. Ama millet yeno, ha, usa ama Verê kono, va yeno, va yeno, hono. O ser. Îta yayla keno, îşte, fetelînê, yenê, wenê, simenê, sonê. Na ser Erzingan verende Höbek de şenatîye kerdê, nika toa kenê, nêkenê? Toa yeno telo? Toa, toa nêkeno. Toa nêkenê, hên kapan bî şî. Halbuki reyna devam kerd. Devam kerd, doğru. Çünkü millet zaf amenê. Tabii na civar de ju Höbek de bî festival. Ok, îşte pandemî de bî, ok, îptal bî şî. Tika verende tika 10 şey bî. Vanê tika waxto verena Ermenîk bî, înan bena dewe de. Hên vanê, îta Mağarayı bir 1915 de îta Ermenî bîye. Ay mezelê Ermenîyo bîye. Na Kalaka şelale de. On serre kay piro şîyo qurbet, kes nêmendo. Yê ke mendek mal kenê. O ya malo henen çin o yanî. Miletê ma, gencê ma tenê bîyê tembel. Tira bas. Miletê ma pêro bîyo tembel. Nêgurînê, fetelînê, wenê. Tawa eke dîsa. Nêdîsa, vêsan. Vêsan, tesewurî ser. Qayt o, çitan qayt, kemer da o vêsan. Hênî. Ma îta hênî, îta o ruveş bî, ruveş bî, bî huska. Bî qert. Artık saz o. 15 o reva revî îta zaf ruveş huska, o zaman ray nêbî. Ra nêbî. O cor Usen Çaşer bî, apo Usen verê koyê Qoşan de bî, o esmer, Konya ile şî heqîya o, înam ke domanê dînû ka çinê, bar kerê şî Erzingan a. Yê ma nê, ma şîme di hîrê ser raver uska bî, nika şîyo heqa xo. Domanê xo kî Erzingan de, dewe de. Ala şimdi çê Şarkoy kam ma nano, bîme vêsu bo. Ma İsmail abi, söz abi, bîme vêsu. E, bîme vêsu. Bîme, o tesune, o zaman. Awa kî ma nêsimtî ya. Bardak çin o, to çin o. He. Doğa vana sarê ma rê. Sarê ma bêro doğanê o, cite bikero, sebze biramo, mal weyî kero. Çiyê vazî İsmail abi, hengê na dewe, ron toraqê na dewe zaf rind o. Cayê o rind o. Îta doğal beslemiş ben. Hayvanê xo zaf, malê xo zaf rind o işte. Vas zaf o, awe kî zaf a, rind benê oyî, rind toraq ron danê top. Awk çok rind ê. Toraq ronê xo. Zaf o. Durma malê vas esto. Trafîk polîsî çin o, trafîk çin o. Korna, vengê korna çin o. Yanî îtka esneno, bêro îta çê xo virazê, tekrar bêro dewa xo wayîr bivecîyê. Ya dewa, aynı zamanda dewa pîrka min a. Pîrka min a dewa. Ne, rind. Wes war be, na verê kow ra, verê ziyara Qoşan na, nê ke diaspora der ê, nê ke qurbet der ê, her kes rê selam hürmet olsun. Nê ke tenganîye der ê. Pê wes war be. Na selam ko. Xêr bi selamet. Barış Beyram ki de zanê ma Kirmanckî zaf nêzana. Kirmanckî nêzan. Bilmiyorum, ben pek beceremiyorum. Barış bira, Barış bira Gomê Macir ra o, aynı zamanda Tercan'da Barış bira eczacıdır, Barış Eczanesi. Buraya geldiğini biz öğrendik. Biz de Barış kardeş, biz de gelebilir miyiz seninle birlikte? Sağ olsun. Buraya geldi. Biz onunla birlikte buraya geldik. Yol çok, gerçekten çok, yol çok. Nedir? Sen daha önce de buraya gelmişsin. Duygularını alabilir miyim? Vallahi burası Tercan'da gezilecek, görülecek en güzel yerlerden birisi. Daha çok uzaklardan, Erzincan'da da reklamı yapılmıştı. Çok uzaklardan gelenler de var. Ben de geç öğrendim burayı. Geç geldim. İkinci ya da üçüncü gelişim ama çok güzel bir yer. Özellikle baharda gelip piknik yapmak için, normal doğa yürüyüşleri için. Ayrıca kamp bile yapılabilir burada, biraz daha havalar sıcak olursa. Yani gelip çadır kurulup kalınabilir. Çok güzel bir yer. Evet, demin arabayla geldik. Sizin araba aşağıda çamur vardı. Yol buraya yakın yerde çıkamadı. Buraya giremedi. Yani evet, biraz yolların yapılması lazım. Vali buranın reklamını bayağı yapmıştı ama sadece reklam yapmakla yetmiyor. Biraz daha düzenlenir, devlet eliyle, farklı iştiraklarla düzenlenirse, daha çok reklam yapılırsa burada doğa harikası. Biraz uzak ama güzel yani, o yolu gelmeye değiyor bence. Tabii, doğru. Bakir kalsın diyoruz. Burası olduğu gibi kalsın. Ziyaretleri var, aynı zamanda ziyaretlerin önü, Koşan ziyareti var. Ya, tabii, tabii bizim değerlerimiz önemli. Şimdi herkes gelsin derken buranın sadece gezilip görülmesi anlamında, insanlar tarafından bilinmesi anlamında önemli. Yoksa değiştirilir, olanından farklılaştırılırsa zaten burası şelale olmaz. Başka bir yere dönüşür. Yani zaten insanların gelmesiyle, şimdi dikkat ettim, yine çok fazla insan gelmemiş ama yine yani gelmiş gitmişler, bakıyorum çöp falan atmışlar. Yani şey, insanların girdiği yerde normal doğal olay bozuluyor. Buna da dikkat etmek lazım bir şeyler yaparken. Doğru. Bulduğumuz gibi bırakalım. Evet, diye. Bulduğumuz, ya her anlamda bura doğa harikası bir yer, bakir yerlerden birisi. Tercan'ın da en güzel yerlerinden birisi. Biraz uzak, yolu falan biraz sarp ama yani bir saat arabayla gelmeye değiyor bence. Yani bizim de çok anladım. Biraz buradaki insanlar biraz eski dedelerimiz, mesela baban çok çalışıyor, Şerif abi çok çalışıyor. Şimdi gençlerimiz birçoğu çalışmıyor maalesef hatta. Yani çalışan da var ama biraz sıkıntı. Ekilip biçilmiyor, bostan ekilmiyor, hayvan beslenmiyor. Yani birçok nedeni var şimdi. Hazıra alışma gibi bir durum var. İnsanlar daha konformist yaklaşıyor olaya. Yani kimse kendini yormuyor. İşte az önce biz bir şey konuşmuştuk. Hani köyde yaşayanlar şehirde yaşamak istiyor. Yani işte oradaki kızlar, az önce bir arkadaşla konuştuk. Kimse evlenmiyor falan diyor ki. Köydekilerle kimse evlenmiyor. Yani işte buradaki zor şartlara tahammül etme, işte daha düzgün bir ev olsun, şehir yaşamı falan. Ama halbuki öyle bir işte şey de artık şehirde kalmadı yani. Ciddi bir maddiyat lazım. Yani koronayla birlikte doğanın, doğal yerlerin önemi de anlaşıldı. Buraların değeri de gün geçtikçe daha çok anlaşılacaktır. Özellikle koronadan sonra buraya çok gelen olmuştur diye düşünüyorum. Buralara, böyle yerlere, bu tarz doğal, bozulmamış bakir yerlere, doğal bir güzellik burası. Hocam, bura doğal endemik bitki çok. Siz eczacısınız. Yani bu eski insanlarımız daha çok biliyordu. Hangi otun neye yaradığını çok iyi biliyor. Ya şimdi biz tabii derslerde falan da gördük. Bizim araştırdığımız şeylerden birisi de, yani son sınıfta benim özellikle tezimdi. Türkiye'de hangi bitki işte nerelerde yetişiyor falan, ben onun girişini yaptım. Bu şimdi burası Erzincan Tunceli coğrafyası, aslında Tunceli'ye de çok yakın, o Dersim bölgesi. Dersim bölgesi ve Hakkari bölgesi benim çok dikkatimi çekmişti. Çünkü sadece oralarda yetişen çok ciddi bitki çeşidi var. Tabii biz bilmiyoruz. Bilimsel adları falan var. Şimdi ben söylesem, hani şu an aklımda da yok da tabii buradakiler bilemez ama eski adamlar bunu pişiren özellikle kadınlar ya da sade yenilen otlar erkekler daha çok bilir. Değişir kim daha çok şey yapar. Kanamayı durdurmak için, yaraları iyileştirmek için merhem yapılır. Ya tabii, tabii. Ya mesela sarımsak diye çarşıdan alıyoruz ama doğalı işte, mesela Tunceli'nin kendi sarımsağı var. Burada da vardır, araştırsan. Ya bu en çok bildiğimiz şeyler, buranın kendine özgü mantar çeşitleri çok. Mesela biz mantar diyoruz ama envai çeşit mantar var. Buranın mantarı hiçbir yerde yok. Lezzeti etten üstün. İşte eşkın da çok yerde var ama buranın eşkını yani kendine has, güzel. Az önce de tadına baktık. Çok hoş. Yani daha bilmediğimiz nice otlar vardır, üstüne basıp geçiyoruz ama belki yeniliyordur. Bilim adamları diyor, hocam, bilim adamları diyor, koyunun yediği otları insan yese de bir şey olmaz diyorlar ama bilmiyorum. Ya şimdi o olay biraz karışık ya. Şimdi bir koyun gibi insan tabii otlayamaz ama ya daha bilgiye, çünkü mesela mantarda bile her mantarı yersen ne olur? Yani zehirli olur. Otlarda da olabilir. Mesela hayvan da her otu yemez, seçer. Yani yemediği otlar var, acı, zehirli otlar. Kokla, evet, evet. O öyle olmaz ama daha bilgiye yönelik, yani buraya getirsen işte bizim botanik hocalarını falan bilirler, gelip geziyorlar, bitki araştırdıkları bitki çeşitleri var. Buraya özgü, yani sadece burada endemik yetişen bitki türleri var. Dersim coğrafyasında burada da vardı. İşte Tunceli sarımsağı bunlardan birisi. Başka hiçbir yerde yetişmiyor. Çok da kaliteli bir. Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Ne demek? Ben teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık. Ne demek? Arabanızla geldik, ulaşım için. Yine bekleriz. Her zaman bekleriz. Ne diyeyim? Namê to çi? Arda. Arda. Nereye? Neyse. Evet, inekler. İnek. Bunlar koyun. Evet. Konuş, Kürtçe konuş. Sen Kurmancî zanî? Erê. Ney? Kurmancî zanî? Erê. Konuş o zaman. Pezin. Erê, pezin. Ha. Çobanlık mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Anlat işte. Kürtçe anlat. Kendi dilini anlat. Çobanlık yapıyorum. Evde yatıyorum. Şivan. Şivan, dibim şivan, ma radikeve. Wekî dir şivanê me şevder li gura dîmir, bisiv em kê didoşin û em darî derin çikê û sora em derin. Em piyes. Miya. Didoşin, wekî di ez derim oqulê, derim ana sinifê, wekî di ez oqulê têm derim, derim anda berxa, berxa ra têm û ez şivê dixwim û dajî pe me em kê didoşin û em dajî derim berxa sora dibişewa berxa dînin û wekî di dibi sibe em berxa berdidin dibin. Ez sibe derim oqulê, çaxa sibe derim oqulê, wekî di narim oqulê. Ma tene qesey bikeme, qey domanê mi qey nîye, domanê ma nîye, qey ki sonê malî, sonê baroko, mîyo. Miletê Kirmanc, miletê Kurd, anîya qey ki her hêşirên dero, her canî hêşirên dero. Arda to ra has kon, weşîye de bimane. Seni seviyorum. To ra has dikim. Bostan awe don. Çi ramito to? Öyle domates, biber. Cayê bostanî qiske. Bes o, bes o. Yê ko cir kî yo çi? Marul. Marul ramito. Marul ma çi andi six ramito? He, he, bilmedim. Nêzan to nîyo? Ha, nêzan. Kamî dewra, na dewra yoksa? Ha, Pardî ra. Pardî ra nîyo? Pardî de kamî aşîre estê? Onlar da hep Çarekanlı, pêro Çarekanlı nîyo? He. Ju Pardîya Lolo çin a? Evet, ju Pardîya Lolo. Ju Pardîya Çareko esta, ju Lolo esta. Ju Pardîya Çareko, ju Pardîya Lolo esta, nîyo ke? Mesela bu. Vono çê kam a, çê pîyê to ra? Dinçlerdeyim ben. Dinçlerdeyim yok. Peki sima zimistan kam anî, yek nêmanî? Gidiyor, pêro some, yani ju esmer ta menîme. Esmer mendî? Mal gayê sima esto? Esto. Şane esto, ya ki sima şane? Ma bi xo ez keme. Naxir esto yoksa biz esto? Naxir o. Ya. Emegê sima vezeno? Vallahi qe ki nêvezeno. Nêvezeno. Nêvezeno? Çira? Ya nêvezeno işte, yem biyo pahalı. Biyo pahalı. Yem pahalı yo, bana yok. Peki, bon sima ron toraq se kenê? Rosenê, kenê peynir, se kenê, ma ra qesey bike. Roseme. Ya. Ya, her sene ve her sene jü mordem, yani, este sipariş veriyor. Yani, cîranê sima sade diyor. Ha, ya, o kadar çok satmıyoruz yani. Bon, çocuk işte rahattan sam çi kar kena? Vallahi qe kar ma nêqedîno. Çi kar kena, sawa. Nêurzenan ra, çiçak, se kena, ma ra qesey. Yo, rê urzem ra, saat 5 de urzem ra. Ya, orada se. Mangu doseme, na keme tever, goku benme, somo orte qatix. Yani bir yarım saatimiz yapmış. Goru runeke. He. Böyle çay pozeli. Aynen, aynen. Yemek pozeli. Ya, orada mı? Orada. Çand rey de dosena, se kena, ma ra qesey bike. Di rey doson, rey sodir, rey sande. Ya. Orada mı parfüm kena? He, orada mı, işte kon peynir, kon doraq, öyle siparişler danê. Yok, qe ez nêşeno were. He. Ez nêşeno. Kam jiyar estê na dormê, dormê? Jare uza Qosan esto, na peydê mezra Seyîdî ya. Mezra Seyîdî. He, Serçelik estê. Rozê Xizir de sima se kenê? Rozê Xizir de ki herkes qurbanı keno. Herkes qurbanı keno. Ten de ma jüm ra duruyor, belki öyle fazla gitmiyor, dağıtmıyoruz ama yapıyor yani herkes yine. Ne ki qurban açar, lokma pozenê. He, he, iyi, qurban açar, lokma pozenê. Rozê Îmamî de se kenê? Rozê Îmam de yine aşure, aşure pozenê. Germa Îmam pozenê. Ha, germa Îmam pozenê. Ondan sonra jüyo ki xêr bido, gonca xêr dano. Yanî. Pardîye de en pîlê pardîye kam bî? Şerekanê Uzkay pîlo kam bî? Qese kam de qedîyenî? Hesen Ağa bî pardîye de o zaman da. İşte o Xanimû ra, cênî ra kamcî baqile bî? Yanî vatêne ena cênîke zaf baqil a, bîlana ebowa vatêne. Kamcî bî? Ne işte? Valla zaf ez rew amane, fazla uza nê. Ez zaf îta mendane. Sima îtka çand cîranî? Di cîranî ne? Di cîranî me. Na usar beme işte hîrê cîran, hîrê çar, ama zimistan di tenî bîme. Malê sima nêvetê yoksa herkes ayrı beno? Yo, herkes ayrı beno. Çira ke hîrê mena pîya berê? Yenî vistirim çin o, naxirê xo. Çin o, yok ya. He, uyo vistirim çin o, hona tez damo. Ê ma di çew esto. O ki ma zimistan ge sonîme, ge maneme, esmer nêşîme, ama çok zaf zor bî. Zaf var, zaf var, şilîye zaf. Bî. Çix ama se yanî. Tabii çix. Çix o karşı ra ama. He, çix ama. Ya dew qapan kerde. Roz ke vecîya ben kayık dana. Tabii ki. Sağ ol. Ma sava mi duayı kelime diyor, Allah çoluk çocuğumuza yardım et. Zanê ma çin o? Zanê ma zan. Ya Xizir, ya Xizir, ya Homete. Aynen, aynen. Herkese wayir vecî, kose gücü ma rê wayir vecî. Tabii ki, tabii ki. He. Hîn ro xo ra. Kergî estê, hak kenê? He he. Kergî kî estê. Toraq to ta tewdo? Toraq hona tezde da ma rê. Hona tewne de? He. Hona tewne do. Wes war be, Heq razî. Sağ olasın. Teşekkür kon. Çinana dewe yoksa başka dewe ra amana dewe? Yok, ben o şelalenin kızıyım. Ha, ma ay, Şıkkoy. O da Şıkkoy, hepsi. Ya. Hepsi Şıkkoy. Name, name ez Şıkkoy. Aşağı Cemal diyor. Cemal var mı yok? He. Cemal, Cemal o binen var. Evet. Ya. Çê pîyê to ra çê kam vanê? Çê Alîrza Agirnowî vanê. Ez çê Alîrza Agirnowî yanî. Ya. Kalik kam ê? Kalik Îsmaîl pîl kam ê? Temir Axayî. Çê Temir Axayî, Usba Axa Temir Axayî vanê. Usba Axayê Temir. He. Kaliko pîl Usba Axa bîyo, değil mi? He, Usba Axa pîyê min o. Temir Axayî yanî pîyê Usba Axayî yo. Vano na Şikoye 30 mezra esta. Di şey ca de, hîrê şey. Hepsi mezra ayrı ayrıdır, evet. Yani toplu bir yerde yok yani. Çin o, toplu çin o. He, toplu çin o. Ya. Sima newe ameyî, îtka ra sima? Nê, ma Erzingan ameyîme. Erzingan ameyîme. He. Vallahi sima di hîrê cîranî înan. Hîrê cîranî. Üç tane, iki tane kaynı var, iki tane biz üç kişiyiz. Ha, tamam, bir şey olmaz. Zonê ma qesey bikeme. Van, wextê verêna bavay amêne, pîrê sima kam î? Pîr, pîr. Pîrê ma hede Xaçkoy ra, Pîr Sultan vatêne, Pîr Seyîd vatêne, Kuresanê. Kuresanê ya ki, Kuresanê baba. Yanî Kuresanê. Kuresanê, ne? Pîrê ma Kuresanê. Xaçkoy ra amêne. He. Nika towa yenê domanê tornê dîno? Ara sıra yeno yanî, laz baba Pîr Sultan esto yeno. Ya. Laz baba Seyîd Alî yeno. Sima şîyêne zîyaret, towa loqme vetêne, ketey potêne, şîyêne zîyaret? Ê, ma şîyêne, îta son mezara Seyîd esta, son mi ser. Ya. Hadi çê pîyê mi de şîyêne Qosan ser. Qosan ser, he. Qosan. Evet. Qosan Dağı vanê ci ra. Ya, zîyara Qosan vanê. Ha, evet. Çi potêne wextê verêne sima? Ketî potêne, mal sare birnêne. Ketî binê sac potêne. Çi potêne? Xasile, bizga towa, zarvet. Zervet potêne, şîr potêne, lopik potêne, o kadar yani, köy yemekleri öyleydi yani eskiden. Zonê ma qesey bike, way, zonê ma qesey bike. Ha, tamam, tamam. Tamam, peki, na dewe de en baqil o kam bîye? Na Şikoye, cênî cênî de. Xanime. Kes, yani xanime, verûnna mesela eben kerdêne, yani. Eben çinê, Fat, ju dewza ma bîye, ama ayî Wisî, goma serinde bî, Husen Taşar. Ya. Onun annesi şey. Namê daye çik bî? Fata Qize vatêne. Fata Qize, ay, venga daye dêne, nîyo? He, venga daye dêne, evet. Çêna Kuresî, bize ninga xo zaf xêre bî yani. Biz, ya. Allah rahmet eylesin yani. Çok iyi. Zona ileri gelen na dewa sima kam bî? Qese kam de qedîyêne? Burayı ben fazla tanımıyorum yani. Ben geldim, kimse yoktu. Şikoye, Şikoye yani bizim dewzê ma Mehmet Keser vatêne. O zaf rind bî. Alêder apê mi bî, onu qesê pîyê min a jî bî. O laz apê pîyê min o. O Çarekiz o. O Çarekiz o, evet. Mehmet Keser Kilavsuz o. Ya. Mehmet Keser Kilavsuz o. Dewzê ma Şêx Qonya. Efendim, o qesey gurbet perey kerd Mehmet Keser de. Evet. Tenê pîyê mi hêrsin bî, çi bî, venga mi vatê so venga dewzê, bê kolî bibirne, vende, amêne kolî birnêne. Done, done, wey. Pîyê mi hêrsin bî, şîyêne pê çêre veng de, sermayêne vatê, apo pîyê venga sima dano, vano bêrê kolî bibirnê. Îk vatêne, no pîyê to xêr çik o, ewro ser de nasıl kolî bibirnê? Ama pîyê xo nêvatêne ke Mehmet Keserî vato. Vatê, meşte yenê birnenê. Vay, vay, tu kişena, îtka ra fetelîya. Pîyê to weşî, hona wes o ya şîya Heqîya? Pîyê mi şîyo Heqîya xo, ma mi şîya Heqîya xo ya. Ti ke şîya na ca çê pî yo, uzka fetelîya, o dorme de qayt kerd. To kune aqilê to ya îtka de pîyê mi şî, ma am îtka de, waya mi îtka de, ma doman bîme. Doman bîme lê. Yani yine hayalê to? Hayalê mi yeno, tabii. Yani ben kaç, biz burada büyüdük, annem böyle yaptı, babam böyle yaptı. O kadar. He? Daha başka bir şey bilmiyorum. Tamam, o zaman. Ya tamam, roz ke vejîya venga. Zonê ma ke ne? Roz ke vejîya venga Heq denê. Venga Heq denê. Tey roz ame guretene, pîyê mi kut awe, şî bavara biz ara sawe bire. Ma nika key çîyêne esto. Roz jerîya o zaman pîyê to? Alî qurbane kerde. O da o köprü yoktur o suda. Pir çinê bî, ne? Ya pir çinê bî. Kut awe şî. Ana awa usar bî, ana vera usar bî. Ma nika kam esto, înqat çin o ke nika. Nika kes. Tayne de esto, esto. Tayne de esto, tayne de çin o. Oh, oh. Peki, wes war be. Heq keder sima kî medo, sağ olasın, var olasın. Verende bira Çimru bî, Özgöz bî, sima pêro pîya xêr amê. Çimanê ma ser amê. Namê to xêr çik o? Namê mi Qasim o. Çi kay vanê sima Qasim? Ma ra çê Hüsnü Ağayê Cemal vanê. Hüsnü Ağayê Cemal. Evet. Çarekanê sima? Çarekan mi. Evet. Ama Kilawşî pîyê mi ra zaf hes kerdêne. Ya o Duzginê Kemer bo, Qosan bo ke, şohay Konya Erelik derê. Memedê Keser, Alîyo Pîl, Alîyo Qiz, na çê Husênê Kuresize, bonya me de dîne ra bo. Yok, na Gomo Seren de. Gomo Seren de bî. Husên Taşer. Raşte de. Şeqe o. Heya. Husênê di cênî xo bî. Jûyê Lolize bîye. Jûyê kî Bala ewke bîye. Kuresize bîye. Evet. Ama mêrik kelheq bî. 9-10 tenî çayir de nêbî. En aşağı 15 tenî misagê dî bî. Nika hala so kirna Keç. Keçino. Vatêne cemat kerdêne, vatêne şêrê Hüsnü Ağayê Cemalî biyarê, cemaatê ma biqedîyo. Yoksa nêqedîno. Pîyê mi 24 serrî muxtarên kerde. Sayîya dîne ra. Bes girnawik vêsê. Pîyê mi vake, wax, vasê Memedê Kesîr çut vêsto law sima? Kamî adirê xo da we? Law Memedê Kesîr na de mo cînê ke. Law Memedê Kesîr sava nîne ra. Law nîne axiret kerd. Law Memedê Kesîr mi de amene Îstanbul. Îlk mal ber kerdêne. Vatêne Hüsnü, ti key ke bar kena, mi rê kî vagonu yazmış ke. Axina pîyê to bo. Pîyê mi şîyêne, vagon yazmış kerdêne, hîrê tenî kî rê yazmış kerdêne. Mercan de kî ma yüklemiş kerdêne. Ya şimdi yok. Kes nêmend. Kes nêmend. Vano, kamcî eşîr bî na Şixkoyê de? Masku bî, Kilawşu bî, Avdelu bî, ma nika Çareku, Çareku bî. Çareku zêde. Demek ki. Tabii ki. Tabii ki Çareku bî. Cîranêna verêne ya kî nikayênî? Ya cîranêna verêne kotî ra? Pêw, pêw, pêw. Cîranêna verêne bambaşka bîye, cîranêna verêne yüz göz bî. Vaş qeydîye Memedê Keser pîyê mi vas kerdo. Memedê Keser vake, de Hüsnü Ağayê vas bide ma. Vake, law xo rê çiqa benê berê. Mereke loda ra berê. Be loda aw bora. Qe pers mi ra meke Memedê Keserî. Alîyo Pîl, Alîyo Qiz. Yüz göz bî, însanlığın bîye. Nika yüz göz nêmendo. Çin o. Gencik nêmend xora dewe. Gencik nêmendê. Nêmendê ki însanlığê darîya we. Dewa sima de şewaqçî zaf î. Te, ma bira Cemalo Serên pir o, Girnawik pir o, Gole pir a. Dat, dat nêmendo. Çira sarê sima mal weyî nêkerd sarê na dewe? Bira malê na de, yaw bîyê axay. Yê Bedaşay, xizmekar nika axay. Begî. Kaç güzel sima çıkardım da kova sima da sar. Ağa, şey, cennet. Sar germ de, germ de, germ de nêşkino vindir, qayt ke, qayt ke. Ya, ya. Hîn na. Ez aton san sod urdon ra ara kon nokon son orte petago. Duzginê Kemerî bo ke. Son oğul con, nî con, î con, dar bon, mal bon, goke bon. Vallahi ma mata keş nêbîme. Zaman yeno ke ha, axay mekerî. Axay mekerî. Ya, ana na dewe, nandayana yanî. Hanedanana yok. Hanedan. Şixkoy de ağayın kuya yanî. Evet, evet. Aynen, aynen. Arazîyenin çinî ki. Çinî ki. Çinî, çinî. Allah vekil ki. Ama Çaroku de ağa ne esta ya? Tabii, çê Sawsen ağayı da belli. Ya, o terğe Dersim, Erzingan, Bingol de çi ağayın, çê Sawsen ağayı da belli. Tabii ki, tabii ki. Ama doğru yanî. Nika însan heq. Pêro Çaroku ağayı nîyê yanî, tamam. Nek çê Sawsen ağayı bana verena. Tabii, tabii. Ma nika heq dinya de. Hatta Çat de milkî merku. Hatta Tercan de, Pilemurîye de. Pilemurîye de esto, Tercan de esto. Beyli, o waxt de Osmanlı de beyli bî, beylik. Beylik bîyo. Tabii. Mîralay rutbesi de bî. Ya pîyê dîne o siro kaymakam bî, Heyder Bey kaymakam bîyo. Tabii, tabii, Husem Bey. Kaymakam bîyo. Ma nika heqê dinya de bîya. Ma merku do piro xo gureto. Ma nika zora çi esas ma Pilemurîye ra ameyme. Ya. Ma esas uza ra. Şenaxu ra bîya. Şenaxu ra ameyme. Uza ke 37 de ewk bîya. Dersim, katliamê Dersim ya. Heya, Dersim. Ya. Qir kerd. Ora dime? Remay. Amey tika, ay tika xo rê ça gureto. Ça nêvanê îşnî Cemal, felan ca de esto, ça nêvanê felan ca de esto. Çira? Dersim de. Ya, yê sima, yê kalkanê sima Pilemurîye ca bîyo ha. Mesela vanê çayirê Usuf Ağay. Usuf Temer Ağay. Tabii. Evet. Evet. Xeberê yê dinu bîya. Cumhuriyet Mahallesi de cayo bîyo, waxto verên de. Verên de bîyo. Ya, bîyo. Usuf Ağa vanê zaf xurt bîyo ha. Usuf Ağa keşkel bî, aşırma jû nêeştene, jû nêeştene. Usuf Ağa, Temer Ağay dît de geçme. Mehmet Ağa Cemalî. Kalkê pîyê min o. Ama dewa sima de Salasero kam bî? Ya Salasero kam bî? Waxto verên de, zaf verên de. O Mehmet Ağa Cemal bîyo. Öyle mi? Mehmet Ağa Cemal bîyo. O kî xurt mordem bîyo. Kam tambur cinto? Kam kilam vatê, kemane cinto? Kamî vato, uza kî nêzanon. Bazılar. Kamî va kemane cinto? Kamî kilam vatê? O çîyanê ma nêzano. Ya, nêzano. Öyle yok. Ustayê o kam bî, ustayê o? Ustayê çinay? Yanî ban viraştê, çêver viraştê. Pîyê mi bi xo bonê xo viraştêne. Ya. Heya, Allah vekil. Yanî ustayê o bîye. Roja ke ebatêne, kilawşî amêne, ci rê yardim kerdêne. Te kilawşî amêne, te yardim kerdêne, viraştêne. Olur. Ma nika heqa kilawşî wî nêken bira ma. Vallahi. Allah vekil. Tabii, pore nan sola jû min orada, heqa dercîranî esta, heqa nan sola esta vatêne ya. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Nun sola esta, insanlığın bîye, merhabetin bîye. Qasim bira. Lodun îznêne. Ya. New des, des ponc mordem. 20 mordem. Hani kak. Hemî ki kilam vatêne, lodun îznêne. Bon sima êrga şîyêne jûbîne? Heya. Duza Heq ya. Vas rê, hêga. Ya, vas rê. Duza Heq ma pêro şîme. Çê Usênê Kurî de xo ra mi say amêne. Von pekî veyve çand roz bî kam? Hîrê roz, hîrê sew veyve bî. Kebab sare birnenê, goşt dêne, maseyî duz miskenenê, reqî simitêne. Kuyo henen, kuyo dewr verên. Waxto verên ver ra. Ya. Ya Allah vekil. Von con ke vetêne, vake mî ke perznenê, feqîrê ke amêne xirmaçek dêne ci, yanî loqme pesme, pesme dêne ci, di pesme dêne ci, vatên lao guneka. Feqîr o. Feqîr o. Duza Heq hîn o. Mektebê sima kamî kot bî? He? Mektebê na dewe kot bî, mekteb? Mekteb Gola de bî. Gola de nîyo? Gola de bî, bî xirab. Kes çin o ka? Ya, kes çin o, bî xirab. Gola de bî. Jû kî o Pençerîye de esto da. Pençerîye de ya. Ya, ya. Ya, ya, uzak bî. Bu kadar. Ya. Allah sana sağlık versin. Ta ama çimanê ma ser ama. Ew kî ma bozmuş bîyo. Peki to vana? To ana von. Sarê dewa ho rê, miletê ho rê. Î. Ya bêrê dewa ho qayt ke sarê dewa ma rind o bira, nêcî keş nêbenî, xo xo derme. Kero bêro hêgaya biramê. Hêgay. Îtka ke gurîya gelir dana zêde ro îtka. Tabii ki. Hêgawo ke biramê çira nêbeno qida. Gelir aw, derey pir a, aw, sukir zaf a. Koy gerîsî porê lal geverî. Aynen, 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 aynen. Peki, weş war be, Heq razî. Kena îtka? Ma se bike, kurku kon top, kolî kon top, von çay girêneme, pê yemek pozeme. Doğru vana. He, da. Vana rû însan ke nêvejîya gerek kare bikero. Kare bikero, mecbur. Her şey pahalıdır, bir şeyler alamıyor. Zana ma vaze, namê to çik o? Namê mi Fadîma. Von ti na dewe de ama dîna yoksa başka dewe de ama na dewe zewecîya? Ez ama na dewe de zewecîyane. Xona senike bîyane, 4 yaşındaydım. Çi, ki dewa to kotî ya? Dewa ma Esenevler köyü. Esenevler yok ya? Ya, Loliz a? Ez Loliz a, yalnız Kuresiz a. Kuresiz a yok ya? Ya. Çê kam var çê sima ra? Çê Dewrê Salî. Çê Dewrê Salî, maza de, çê. Çê Dewrê Salî ma Tuncelerim. Sima Dersim ame, dewa Kuresiz ame ya. Dewa Kuresiz a, na şimdi. Ya, çê Dewrê Salî yok. He. Yo, kalkê to babayın kerdene, talib o bî. Kalkê mi, talibê xo zaf bî. Namo çik bî? Her Dewrê Sesen o. Dewrê Sesen. Kalkê mi kî Dewrê Salî yo. Dewrê Sesen pî dî yo. Ha. Yanî mi nêdîyo. Ya, venga Heqî dêne cematî. Şêne talibû, şêne cemat kerdêne, pêro amêne dorme, bîyêne top, kilamete vetêne. Kalkê ma adir sur bîyo. Va ke vare nêkerdêne, gurde nêne ro, zê çila vêsnêne, ver de cemat kerdêne. Maşallah. He, ko, kalkê mi hên kirametlî bîyo. Çê ma, dewa ma Sivas a. Sivas? Tabî. Kamcî dewe? Sivas Zara. Kamcî dewe? Sivas wey, Sivas bilmiyorsun. Sivas Zara kamcî dewe? Namê dewe çik o? Namê dewe Qerebel. Qerebel, Qerebel dewe, nê ke zanê ma qesey kenê, îna vanê Qerebel. He. Mazra, çê, dewa Kudur a, ya kî? Dewa Kudur a, Kudu, rayberê ma. Kudur rayberê sima. He. Qizilbel de, Qarabel de Gül Baba esto, tekayê Gül Baba esto, Kuresiz o. He. Jik dewa Kudu esta, cewne Kuresiz esta, az nêzon. Ez nêzon, ez kî. Demek sima Sivas ra ameyî? Ya, ya, ma Sivas ra ameyî îta. Allah Allah. Ha, kalkê mi merdo, pîyê mi hona doman bîyo, apê mi kî vato vinde şîme memleket. Jû talibê ma bîyo na Hesen Evler ra. Ya. Şî, hurdemêna şî, apê mi xapito, vato bêrê ma şîme memleketê ma. Vato nê, ma nîme. Kalkê mi vato gitme, vato burada kal. Ya. Ha, kalkê mi amo, rêna amo, lazê xo ra vato Dewrê Salî, vato to ra vato bê ma çê xo bijîme, şîme unca dewa xo. Ma îta nêvindeyme. Îta pêro lolan ê. Ma na wertê lol de nêvindeyme. Sono xo rê dewa xo de vindeme, Kuresan ê, pêro mordemê ma yê, derezayê ma yê. Yanî dewa ma, na jînî ti zanena. Ya, ya, dewa Kuresan a bîye. Dewa Kuresan a. Ya. Uska ra bîye vila. Pêro Kuresu, Nazmî ra bîye vila, hên vanê, doğru vanê. Tamam. Von roz ke vezîya venga Heq danê. Venga Heq danê. Ya, dua bike, may bike. He, ma ez. Dua eş, ya, subhanallah, ti esta ama. He. Ma dua bike. Ma dua, dez nêzon ke çitur sawecîne. Dua vana, va roz ke vejîya vana Allah Muhammed ya Elî. Ya, ti ya sewmete. Vanê rizqê cir bî can ti dana. Rizqê can, can dana, kosik ujdekî zawzê çima bide, zawzê çima mexdut meke, feqîr meke, hêşir meke. Çuya, çuya domana ma bine çuya kes meke. Ya. Îftarê to kira dûr bere. Ya, amîna. Ha. He, Allah Allah vame. Van, ana, roza posemê çila. Çilu kî vêsnenê. Zerre tevera. Ya, çilu vêsnenê. Loqme jû ke bu pozenê kenê vila. Peki çiyê pers ke? Pîrê sima kam î? Ma pîrê ma vala ez o sire domanê bîyan, rind nêno aqilê mi. Kam emenê tika? Bamasuranê kam î? Bamasuranê. Bamasuranê, Bamasuranê Dere Kare ra yê. Dere Kare nîyo? Eke Mazgirt de sarê na hetey vanê Dere Kare. Ma nêzon de ez. Pîrê sima Bamasuranê ya. Ya, pîrê ma Bamasuranê. Şîyêne zîyaro, çitur şîyêne zîyaro? Eke şîyêne zîyaro venga der cîranê mordemano dêne sima? Dêne ma nêdêne. Se vatêne? Bê komşu ra şîrê ma xebere dêne, vatêne ma filan zîyare ser sima kî bêrê. Ma de şîme qurbane bikeme. Uza venga Heq dîme, Heqê xo verê cêrîme. Yanî mi na dua kalikê xo esna. Kalikê xo ra mi esna. Zobî nêzanon ez. Zobî nêzanon ez. Rozê Xizir de se kerdêne? Rozê Xizir de kî milet amêne, loqme potêne ardêne, qurbanî ardêne kerdêne. Venga Heqî dêne, cemat kerdêne. Hay kerdêne îşte. Roze guretêne? Roze guretêne. O cem cematê verên de cênik sema şîyêne? Heya, heya. Kalikê mi Yunus pêro cênî, camêrd pêro jî ver şî. Tambur cintêne yoksa se kerdêne? Sazik cintêne, tamburik cintêne, pêronik cintêne yanî. Ane poste niştêne ro, ana, yanî îtîqatlî kî, Keskî, anê, zaf rind bî. Ya, ya. Kamcî bî mesela, yê sima ra, sulala sima ra? Ma ez gosirê doman. Yanî to hesîya pê, hesîya pê. Kamî ra, kamcî ana zaf baqile bîya? Ma vanê pîrka pîyê mi zaf baqile bîya. Namo çik? Kerem, Sirayê Xanime. Sirayê Xanime. Ana Sira. Ya wayir ya ziyara Qoşanî ya Xizir vajime. Ma Şixkoyê derime. Muska Mazra Cemalî vanê, Cemalanê Binenu vanê. Ma ameyme nika dîrê şey bî, ma qesey kerd. Şime Çirtan ant, Şixkoyê 33 mezro astê tabî. Di şey îtkarî, di şey başka cayî. Miletê ma yê, qomê ma îtka 1938 de aşira Çeroku ra ileri gelen Çeroku çiqasê ke astê sürgün kerdê. Balıkesir, Susurluk. Sürgünê uzkayî kerdê. Na hetê Tercan de en zaf aşira Çeroku ra sürgün kerdê. 1947 de ke af ke vecîyo, peyser amê. Tabî nê Dersim, Kirmancî, îtîqatê ra Heq ra bağlı yê. Ma amê ma wextê tene bancîme, zanê ma, îtîqatê ma, adetê ma, törê ma, kulturê ma. Valla kamera de Hasan bira esto. Ma hîrê arabeyî değiş kerd amê, Erzingana hîrê arabeyî değiş kerd ma amê. Zaf hêşirên anceme. Miletê ma, qomê ma, ma rê sponsor bo. Ma kî bêrime nîya miletê ho rê qesey bikeme. Vengê miletê ho, îtîqatê miletê ho, zanê miletê ho biyarime ra zan. Ê kî gos dê, zanê ma, îtîqatê ma, adet törê ma vînd mevê. Emegê Hesen birayî kî Heq razî bo, o kî emek dano. Emegê her kes esto. Tabî gereke wayîr vejîme, qomê ma ma rê wayîr nêvejîno, aye gereke vajîme. Weşîye de bo ya bimanê, haşîye de bimanê. Şixkoyê aynı zamanda dewa pîrka min a. Şixkoyê. Aye kî vajî, weşîye de bimanê. Nê kî diaspora de porine selam hîrmet o rusnon. Zanê ho rê, îtîqatê ho rê, miletê ho rê, qomê ho rê, dara bera ho rê, her çî ho rê wayîr vejîyê. Weşîye de bimanê. Xizir wayîr vejîyo, sima kî jumîn de Xizir bê. Sarê ma. Ez to rê na zerrîya xo ya kerî, bê to rê tezonê xo vajerî. Xeylê waxtê na nalê na zerrîyam ustina çemî rijîyê bê to, dendarê tu yo ez to rê mineto. Xeylê waxtê na nalê na zerrîyam ustina çemî rijîyê bê to, dendarê tu yo ez to rê mineto. Meymana Xizir ya têos fara, hewnem de fetelîna. Gula ti boa gula usarî ya, serem de terexîna.